went lady. Diyos, marahay na hapon tabi sa inyong mga tugang, luhod tabi para sa oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin naotob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mina ang padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoton na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po tabi ang gabos. Ngunyan po, solemnidad ni San Pedro asin San Pablo, mga apostoles. Tindog po tabi ang gabos asin awiton yato ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Giraray, pigsiselebrar ta po ngunyan na Domingo, ang dakulang fiesta, kan duwang harigi, kan satuyang simbahan, ang mga apostoles na sinda San Pedro, asin San Pablo. Sinda na pinatugmadan kan satuyang simbahan. Hasin maugma kita dahil kaibata ang mga kaakian sa misang ini, sinda na futuro asin paglaom kaining namumutantang simbahan. Today, all of our second collections will be forwarded to Rome to support the Holy Father. The Pope is the successor of Saint Peter, and all our collections will be for his ministry and works. Ngunyan na aldaw man, maugma kita bilang diocese dahil pigsiselebrar ta ang ika-74th anniversary kan satuyang Diocese of Legazpi.
Next year, we will be celebrating our Diamond Jubilee. And this morning, we have just launched at the Albay Cathedral our 1-year preparation. Punantaan sa tuyang selebrasyon, sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan, nagsasarig na mahihirakon an sa tuyang Diyos. Sarabay kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pangurawayan sa Diyos sa kainasan, asin sa nagapatulinungan, sa mga taong marahayang inumaw ni ka, nilulupyaw ni ka, sila sa kami, ka, pinapangurawan ni ka, pinakasasalamatan ni ka, huli ka, dakilan mo, pangurawayan, kaguran na ng Diyos, Hallelujah, Diyos sa mga kakamhan, kaguran na ng Panginoong Jesucristo, kaguran na ng Diyos, Cordero ng Diyos, Alam ka marang kasalan ka, hinaman, mahirami kami. Alam ka marang kasalan ka, hinaman, buwan sa buong panginaherang. Ikaw na naman ko sa tulungan, mahirami kami. Dahil ka sana, banal, ikaw sana, ikaw sana, Jesucristo, kailan, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamigbi kita. O Diyos, na sa solemnidad nin apostoles na sinda San Pedro asin San Pablo, nagtao nin ginagalangan asin banal na kaugmahan kaining aldaw. Warasan sa imong simbahan na magsunod kan sa indang katukduan sa gabos. Nahuli sa inda, nag-ako ang simbahan kan kapinunan nin pagsa Diyos. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa liturhiya kan tataramon.
Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang istorya kung paano ang pamibi asin pagsarig sa Dios naghimo nin milagro sa buhay ni San Pedro. Sa paagi kan pangyayaring ini, mas nagbunga ang pagtubod ni San Pedro sa nagsubol sa iya na ipahayag ang pagkamuot kan Dios. Himateon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa gibo, sa mga gibo kan mga apostoles. Kan panahon man na iyan, pinasakitan ni Hadeng Herodes ang nagkapirang mga kaayon sa simbahan. Ipinagadan niya si Santiago na tugang ni Juan. Kan mahiling niya na ikinaugma ini kan mga Hudiyo, ipinadakop man niya si Pedro. Nangyari ini kan piyesta nin tinapay na mayo nin libadura. Pakadakop ni Herodes kay Pedro, ipinabilanggo niya ini dangan pinabantayan sa apat na grupo nin soldados na may apat katawo sa lambang grupo. Plano ni Herodes na iatubang siya sa mga tao pakatapos kan Paskwa. Kaya pinabantayan si Pedro sa bilangguan, alagad ipinamibi siyang maigot sa Diyos kan mga kaayon kan simbahan. Kan banggi bago iatubang si Pedro ni Herodes sa mga tao, turog siya sa tahaw nin duwang bantay, nagagapos siya nin duwang kadena sa kanababantayan paan pintuan kan bilangguan. Bigla sa nang nagtunga ang sarong anghel nin kagurangnan, dangan nagliwanag sa laog kan bilangguan. Yinugyog kan anghel si Pedro sa abaga sa kasinabihan, "Dali, magbangon ka." Natangkas ang mga kadena sa mga kamot ni Pedro. Dangan sinabihan siya kan anghel, "Maghagkos ka saka magsandalyas." Ginibo ini ni Pedro. Dangan ang anghel nagsabi, "Mag-alikboy ka saka sumunod sako." Nagsunod sa iya si Pedro paluwas sa bilangguan. Alagad dai siya naghuhuna na tunay an ginigibo kan anghel. Anhuna niya sarang bisyon sanaan sa iyang nahihiling. Nag-agi sinda sa enot na grupo nin mga bantay asin sa ikaduwang grupo. Dangan nag-agi sinda sa lansang na trangkahan pasiring sa syudad. Nagsadiring magbukas ang trangkahan para sa hinda asin nagluwas sinda. Naglakaw sinda sa sarong tinampo. Dangan binayaan tulo si Pedro kan anghel. Kan mamangnuhan ni Pedro ang nangyari sa iya, nagsabi siya, "Ngunyan aram ko nang sinugo ning kagurangnan ang sa iyang anghel, tanganing iligtas ako ki Herodes at sin sa gabos na minamawot na mangyari kan mga Hudiyo." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ang sakong kalag, mag-uugma sa kagurangnan, magdangog lugod asin mag-ugma ang mga nasasakitan, ipagrokyaw niya to ang kagurangnan, sa gabaytang ipagrokyaw ang sa iyang ngaran. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Namibi ako sa kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabos kong katakutan. Maghiling sa iya asin maging maugma, tanganing dai masupog ang sa indang lalawgon. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Minaapod ang dukha, asin sinisimbag nin kagurangnan, iliniligtas niya sa gabos na kasakitan. Ang mga natatakot sa kagurangnan, binabantayan kan anghel niya. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Aramon nindo
kung guraano karahayan kagurangnan, paladan ang nagpapailis sa iya. Matakot kamo sa kagurangnan, kamo gabos na banal, hulita ang mga natatakot sa iya, igwa kan gabos nindang kaipuhan. Ililigtas kan anghel kan kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Maging maigot sa pagtubod sa tahaw kan persekusyon, ini ang mensahe ni San Pablo ki Timoteo. Sa tahaw kan persekusyon, asin kadipisilan, yaon ang pagtubod asin pagsarig sa Dios, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo ki Timoteo. Dapit sa sakuya, nagdatong na an oras na ako iatang. Nag-abot na an oras kan paghali ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay. Natapos ko na ang pagdalagan. Asin nagdanay akong mag-imbod sa pagtubod. Kaya ngunya naghahalat na sako an korona nin katanosan, na itatao sako sa aldaw na idto nin kagurangnan. An matanos na hukom, itatao bako sa nasako, kundi sa gabos na huli sa pagkamuot. Naghahalat kan sa iyang pagdatong, alagad dinamayan ako kan kagurangnan sa katinauanin kusog sa pagbalangibog kan marahay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan, ililigtas ako nin kagurangnan sa gabos na maraot. Asin dadarahon niya sakoan sa iyang kamurawayan sa langit. Mapasa iya ang kagurangnan sa god lamang. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Hindog tabi para sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman si Jesus sa distrito nin Cesarea Filipos, kung saan hinapot niya an sa iyang disipulos. Ano ang sabi kan mga tao, sisay daa an aki nin tao? Nagsimbag sinda. An sabi kan iba, si Juan Bautista. An iba nagsasabi na si Elias. An iba naman nagsasabi na si Jeremias o saro sa mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus, para sa Indo, sisay ako. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo, an aki nin Diyos na buhay. Nagsabi si Jesus, paladan ka, Simon, aki ni Juan, huli tabakong tawo ang nagpasabot sa imo kan katotoohan na ini, kundi ang sakong Ama sa langit. Kaya sinasabihan ta ka, ika si Pedro, asin sa ibabaw kan gapong ini, papatindugon ko ang sakong simbahan. Dawa ang kapangyarihan nin kagadanan, da inanggad makakadaog kaiyan. Itatao ko sa imo, an liabe kan kahadean nin langit. An ano man na ipangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. An ano man na itugot mo sa daga, itutugot man sa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maugma po ngunyan ang satuyang diocese dahil nagsisilibrar kita kan ika-74 anibersaryo kan satong pagka-diocese.
Aram po nindo igwang 18 diocese sa bilog na Pilipinas pasana. In the beginning, kan nag-abot po ang mga Espanyol na conquistadores sa Pilipinas, igwa pa sanang 4. Ang Pilipinas banga sa 4 na dioceses. Sa norte, ang diocese ni Nueva Segovia, digdi sa medyo tahaw kan Luzon, ang Diocese of Manila. Sa southern Luzon, ang Diocese of Nueva Cáceres. Asin ining Visayas, Mindanao, Diocese of Cebu. Kan 1951, ang Diocese of Nueva Cáceres binanga po sa masadit pa na mga territory. 1951 sa aldaw na ini, June 29, namundag po ang kambal na dioceses kan Sorsogon asin Legazpi. Ining Diocese of Legazpi po ang dating nasasakupan kaini Albay asin Catanduanes. Eventually, nagbulag naman ang Catanduanes and became Diocese of Virac. Ngunyan na aldaw, pinuunanta ang 1-year preparation for next year kung naarin maselebrar kita kan satuyang Diocesan Diamond Jubilee. And this morning sa Albay Cathedral, nagkaigwa po in granding launching kaining satuyang pagbaklay pasiring sa satuyang anibersaryo. Dakulaon po ining biyaya dahil ginigiyahan kita kan mahal na Diyos sa nakaaging 75 taon. Yaon kita sa simbahan, tanganing akuon ang grasya kan Diyos, dangan paglingkudan siya. Kadakol po kan mga tawong nag-iisip na tanganing makapaglingkod sa Diyos, kaipuhan mong maging perpektong tao. Dapat daan nagsiserbi sa simbahan, dai nagkakasala, dai nahuhulog sa karatan. Ini pong mga naglilingkod digdi sa misa ngunyan, kabali po ako, mga parakasala po ini. Para rehas po kita digdi na may mga kaninan, limitasyon. Magayon dahil sa aldaw na ini, tinataw sa tuya kan simbahan ang duwang dakulang santo, duwang harigi kan sa tuyang simbahan, Saints Peter and Paul. Sisay sinda, anong maguguno tang adal sa sainda? Inuton ta si Pedro. Si Pedro, ang inot niyang ngaran, Simon. Bago siya apo doon ni Kristo tanganing maging apostol, his name was Simon. Para sira, bakong mayaman, dai nakapag-adal. Makusog ang buot. Sa sobrang kusog nin buot, kung minsan pag minataram, daingo na nag-iisip. May midbid po ba kamong arog kaiyan? Taram ngo na bago isip. Si Pedro, sarong aldaw, sabi niya, "Kagurangnan, maestro, iibahan ta ka, maski sa in ka dumuman." Mala, kan-an kagurangnan niya, dinakop duman sa hardin nin mga olibo, pighahapot siya kan mga tao, sabi ninda, "Ika, bakong disipulo ka kaitong dinakop?" Sabi niya, "Bako, di ko kaiba ito, di ko midbid ang tawong ito." Tamang-tama, sabi ni Jesus, bago magsirang an aldaw, bago magturaok ang manok ngunya na aga, makatulo mo na akong beses na pinagnigaran. And that happened. Peter, who said that he will follow the Lord wherever he goes, denied his master 3 times. Kaya nga ni, pag pinuprosesyon ta si San Pedro, may kataid na tandang, may manok. Bako dahil parabulang si San Pedro, kundi dahil pagirumdum ini kan kaluyahan ni Pedro. Pero dai po natapos duman, dai sinukuan si Pedro kan kagurangnan. After the resurrection, nagpahiling si Kristong nabuhay liwat ki Pedro, asin tinawan si Pedro nin tuluman na pagkakataon na panibaguhon ang pagkamuot niya sa kagurangnan. "Pedro, namumutan mo ako." 3 beses hinapot, 3 beses man na nagsimbag si Pedro, "Opo, kagurangnan, aram mo ang gabos. May mga kaluyahan ako, pero aram mo, namumutan ta ka." And Jesus renewed his trust in Peter, pinagkatiwalaan siya, tinawan siya nin bagong ngaran. Ano pong ngaran? Pedro.
He was no longer Simon, but Peter. Peter means rock, gapo, patugmadan na dain natatanyog, dain nayuyugyug. Ang gapo na ini, sabi ni Jesus, iyo ang papatugmadan kan simbahan ni Kristo. And so Saint Peter became first among equals, the leader of the 12 apostles. He became our first Pope. Siya po ang inot na Santo Papa. And in the passage of time, tinatao sa paagi nin ordinasyon, ining sa mga padi obispo, ining pag-ilihir nin bagong Santo Papa. Our Pope now is Pope Leo XIV, kasalihid ni San Pedro. Si Pedro para kasala, alagad naging patugmadan kan simbahan. Si Pablo, iba man ang istorya. Bakong arog ni Pedro ang dain nakapagklase, si Pablo halangkawon ang inadalan. Grabing karelihiyoso ni Pablo, so religious that he was ready to protect his Jewish faith. Kaya ang paghiling niya po sa mga inot na Kristiyano, mga sala, mga falso. Kaya ang ginibo po kay ni Pablo, pigpapadakop niya ang ibang mga Kristiyano. In fact, kan piggaga po si San Esteban, ang inot na martir, St. Paul was present. Yaon siya duman asin nagtutugot kan ng mga nangyayari. Pero binago kan kagurangnan ang buhay ni Pablo. One day, when Paul was traveling to Damascus, there was a blinding light. May maliwanag na may boses na nagtataram. Sabi, Saulo, Saulo, that was his original name. Saulo, natatapigpipirsigir mo ako. It was the voice of Jesus. Asin duman, nabirik ang puso ni Pablo, asin puon kan aldaw na ito, naglingkod siya sa pagharubay kan tataramon kan Diyos. Paul will become apostle to the nations, apostle to the Gentiles. Mas dakul pa ang nadumanan niya kisa duman sa 12 apostoles. Kaya si Pablo na dating kaiwal kan simbahan, naging kasurog kan simbahan. Ano pong mensahe para sa satuya? Mga tugang, bako pong kaulangan ang satuyang pagiging maluya. Bakong kaulangan ang satuyang pagiging parakasala sa paglilingkod sa mahal na Diyos. If we want to serve the Lord, what He asks of us simply is our sincerity and readiness. Sinserong magpangadji, andam magsunod sa kagurangnan. Dayta po kay puhan na maging mayaman ngo na bago maglingkod sa simbahan. Day kay puhan na halangkaw man ang inadalan, ang hinahagad sana andam kita na maglingkod sa Diyos. Kaya, sa masunod pong mamatian nindo na inaapod kamo kan Diyos na maglingkod sa laog kan pamilya, sa trabaho, inaapod kamo na manindugan sa katotohan, sa hostisya, sa karahayan, dai po matakot na magtindog. Kung mamatian ta na bako kitang maninigo, rumdomon si Pedro asin si Pablo. Mga maluyang tao ini na inapod kan mahal na Diyos. God can work through imperfect people. Hagadon ta sa misang ini na lugod, pakusugon kita kan mahal na Diyos. Makaarog sa halimbawa ni San Pedro asin San Pablo. Tindog kita, asin bilang pagsimbag sa tataramon, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man, huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong.
asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki, siya kaiba kan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad nin mga kasaalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagpuon niya to kaining sarong taon na preparasyon para sa ika-75 anibersaryo kan satong diocese, tiripunon taan sa tuyang mga pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa namamayo kan satong simbahan, an satong Santo Papa na si Leon, an satong obispo si Joel, an mga padi, diakono, asin mga relihiyoso, maging maimbod sinda sa saindang misyon na atamanon ang banwaan ng Diyos digdi sa albay. Mapakusog man lugod sa inda ang espiritu nin pagiging misyonero, siring ki San Pedro asin San Pablo, nagdusay nin buhay sa Dios asin simbahan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa mga namamayo kan satong banwaan, ang mga baagong piniling lideres sa pag-ako asin pagpuon kan sa indang katungdan bilang mga serbidor kan banwaan. Digdi man lugod sinda makalingaw, dai man lugod sinda makalingaw kan sa indang mga panuga para sa ikakarahay kan banwaan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa to na mga biniyayaan nin balaog nin pagtubod, ang mga paarog ni San Pedro asin San Pablo magiman lugod niatong inspirasyon sa pagpadagos kan satong misyon asin pagpararom kan satong pagtubod, ngani kita maging simbahan na nagmimisyon, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa satong simbahan na lokal, kitang mga inaantabayanan ni kan Dios maging maimbod sa saiyang tataramon asin pagbuot. Tanganing sa pagpadagos niyato kan satong buhay digdi sa kinaaban, ang gabos niyatong gibo makataonin kaumawan sa Dios, tanganing magi kitang simbahan na sinodal. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa gabos na sinusugo, ang mga nagsisimbag sa pangapodan kan mahal na Dios na sa pagdusay kan buhay sa Dios asin banwaan. Ang mga seminarista asin relihiyoso, magiman lugod sindang maimbod sa pangapodan na sa indang sinumpaan. Asin sa sato gabos na binuyagan, mahimo man lugod niyato ang satong misyon na maging simbahan na maheherakon. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. Para sa mga gadan, urog na ang satong mga naging obispo, padi, relihiyoso, asin mga laiko na naglingkod sa satong simbahan. Akoon man lugod sindakan Dios sa iyang kahadean. An sa indang paglingkod, digdi sa kinaaban, magintabang tanganing sa indang makamtan, an kamurawayan sa kahadean kan Dios. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa imong banwaan. O Diyos, sa muyang Ama, hinanyugaan sa mong mga pamibi, kaming simbahan na lokal sa Legazpi, nagpapasalamat sa biyayang itinao mo sa mo, sa samong pag-andam sa pagselebrar kan samuyang jubileo, palaadaan sa mong pagtubod, asing tabangan kami kan samuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya ang Eucharistia. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, an pamibi kan apostoles, magantabay sa sakripisyo na samong dinudulot sa imong ngaran, tanganing pabanalon, asin maggibo sa mong maludok sa imo sa pagselebrar kaining sakripisyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu. iitaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan apostoles na sinda San Pedro asin San Pablo, nagpapaugma sa mo, hulikan sa imong kaisipan. Si Pedro ang nanginutan sa pagpahayag kan pagtubod. Si Pablo ang matibay na parapaliwanag na ini masabutan. Si Pedro ang nagtugdas kan enot na simbahan sa mga natada sa Israel. Si Pablo ang maestro, asin para tukdo kan mga nasyon na aapudon pa. Kaya sa manlain-lain na paagi, sarong pamilya ni Kristo ang tinipon ninda, sabay na ginagalangan kan kinaban, naghihiras sa sarong korona. Kaya, kaibagan gabos na Angeles sa Saint Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Nakaganan mo kagurangnan, hindi na pakareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagot na ikaw maglago.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Salvacion, kaiba ni San Jose sa iyang mabiniw na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Pedro asin San Pablo, si San Gregorio Magno, asinan gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo ni Kristo sa apostoles. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa aroaldaw, itaom sa muya ngunyan, asing patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. mga tugang magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Happy anniversary po sa gabos. Kami
Uya si Yesu Kristo, an hade kan apostoles. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo, sa muya tugang. Asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mo madatong. An sa imong grasya magbaago sa mo na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbaago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na halinalang sa pusob na paghalat sa baagong langit asin baagong daga. Napakatapos daugon an karatan an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo magpukaw liwat sa mong mga peregrino nin paglaom kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya sa magpakapal bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imong samuya Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. tindog po kita, mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa mong mga binago kaining sakramento na mabuhay ng God sa simbahan, tanganing kaming nagdadanay sa pagbaak kan tinapay asin sa katukduan kan apostoles, magin sarong puso asin sarong kalag na pinapusog sa imong pagkamuot. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Obulum Sancti Petri. Ang natipon yato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 38,864 pesos asin 95 centavos. Ang naanbag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,398 pesos asin 35 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 10,502 pesos asin 20 centavos para po ini sa tada asin tinagba. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa satuyang tada program. Ang nakolekta niyato kan bulan na Hunyo hali sa tada a canisters, igwang total na 44,315 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina o sa mga tao sa likod. Ang tada a canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Hulyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana. Devotee, 1,000 pesos. Duwang anonymous, na tig 250 asin 100. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos sa aktibong partisipasyon sa misang ini. Salamat sa mga nagsabay sa satuyang live stream asin satuya pong mga lingkod. Urog na po ang satuyang mga kaakian na nagsirbi bilang koro asin readers and collectors. Palakpakan ta po ang mga aki. Matindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi, ninda San Pedro asin San Pablo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa paglingkod sa Diyos asin kapwa. Salamat sa Diyos.